صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أمد جيشت حديث أنس كر مالك رضي الله تعالى عنه بجد پیغمبری صلى الله عليه وسلم قوت اف حديث تاني ابد ابن حجر الأسقلاني ديمايا كتاب بلوغ المرام دا كوم كريكو كتاب الجامع. بحث هندت كتكو مروف أخلاق مروف روشت مروف ديال بصرمان عام ديال مروف مروفية نزيك كادي چون كيني بيت اف حديث تاني همه او نيوتك الروجانه ام محتاج. دا بيرامه بينيد دا گلک خلطیت ما سر ببن درست ببن چونکی اسلام یا هذا دینگی کامل و شامله برای چند پیتوی هم پیگیری پی بگه. انس بجید پیغمبری صلی الله علیه و سلم سیندک خار باش گوه خوب دانه که پیغمبری علیه الصلاة والسلام سرا چه سیند خاریه. گوتی والذی نفسی بیده گوه اسپوی که ما یه نفس آمد دسته ویده و بحث رب العالمين چونكي نفست ما هم يد دست رب العالمين ده. وتي لا يؤمن عبد عبدك إيمانا كامل لينا إيمانا درست لينا حتى يحب لجاره أو لأخيه ما يحب لنفسه. حتى أو أو بو جيران خود فيت يوم بو براي خود فيت نفسي ويبيت أو بو خود فيت وجا هر ایکش مد بيت پیدا چون دیگه نفسا خوب کرد. تنبید کس اذیت آتب کرد تنبید کس نخوشی بگهینی تا همان تش دوید تنبید کس نخوشی بگهینی تا جیرانه تا و نگهینی تا برایت بصرمانجی تدوید باشی بگهی تا همیا خیر بگهی تا همیا همید خوشی دا بجین. اذا دوید تا نفس مثلا تدوید خوشی دا بجی تدوید نخوشی نگهی تا همان تش دوید تبو جیران خواجی بوید و تبو برای خواهی بصرمان جی بوید. برند في حديثة حديثة كما ظن دوید مرو باش حضرت خود دا بکد والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره أو لأخيه ما يحب لنفسه. أو ما بو نفس خوش باشيت فيت شخيرت فيش قنجيت فيت دوید نفسي ويبيت أو ما بو جیران خوشی بوید و ما بو برای خی بصرمان بوید. من به نخوشی بگهیت اما دوید من به نخوشی بگهیت جیرانش. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال عبد الله كري مسعود بيجيت عبد الله كري مسعود أو صحابية أو جيوكي أبو هريرة جلك قلتنش پیغمبري عليه الصلاة والسلام وقهاستي. عبد الله بن مسعود بي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم؟ وتي من بسيرهش پیغمبری کر عليه الصلاة والسلام كيش قلناش هم يوم أصطره ساكا بسيارة پیغمبری عليه الصلاة والسلام يعني اف بسيارة الصحابيش پیغمبری کرن اوت روجانه نه او دینه و گریدایی یه بسيارة پیغمبری کرد عليه الصلاة والسلام كيش قلناش هم يوم أصطره دا مروف نزیک نبید دا خوجه پارزید دا دیر بیش به گناهه. پیغمبری علیه الصلاة والسلام گوته مصرین گناه اوی ان تجعل لله ندا وهو خلقك. مصرین گناه اوی تو ایکی بینی برانبری رب العالمین و رب العالمین تو ایچه کره اوه مصرین تاوانه. اوه او گناه یا بید سبب هنده که مروف جهنم دای ابدی بید. ان الله یغفر إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. تو یکی بینیه برانبری رب العالمین تو وکی رب العالمین حاجب کی. تو یکی بینیه برانبری رب العالمین تو وکی رب العالمین گهداریاوی بکی طاعتی بکی. تو یکی بینیه برانبری رب العالمین وکی رب العالمین تو دعاش بکی هوارت خوب گینیه. أبا همي دبيت مصدرين قلناه كو تو یکی بینیه برانبری رب العالمین وهو خلقك وخدي دوی چه کرده اوه تو تینه برانبری رب العالمین اوه تو چه نکری رزقت نادد جیانات ندستی ویدایه بس اوه مصرین تاوانت ویتینه برانبری رب العالمین. قلت ثم أي قلت من قلت بشتنجي كيش قلناش هم يا مصرة. Qal en teqtule weledeke xeşyete en ye'kule me'ek. Gotî tu el weled çi kiç bî çi kur bî tu bikuje, ji tirsa hindê de ku yê xwarinê gel te dixwed. Yanî çimkî eve jî eqîda cahîliyetê ye û hindekî tu saytey yanî ji rizqê eyalê xwe ditirsin. Û ca ev mirovê herabî biçîkê xwe cegera xwe bikujît, Ji ber hindê ku yê digel wî dixwet û vedixwet, ew wisa his diket ku ev rizqê heyî evî biçîkî heyî yê li ser milêt wî û ji ber hindê barekî giran e û ca ew vê tawana hinde ya mezin diket radbî dikujît, da digel wî nexwet û vexwet. Qultu thumme eyyu got min gote Pêxemberî aleyhî selatu weselam pişt hingî guneha şemiya ma serê kîşke, Qale en tuzanî bi helîletî carîk. Eve ye haşa ye vê mizgefta henê êk bêxêriyê di hemenpîsiyê digel jinka cîrane bike. Çunkî mal cîran divêt namîsa cîrane parêzît, mala wî parêzît. Ne ku destdirêjiyê bikete ser namîsa cîrane. Eve jî dibîta meztirîn tawan û guneh. Deh cara ji guneha dî meztir e, ewa digel Jinka dûr tête kirin. Çunkî wekî min got divêt ma xêzan cîranê xwe parêzît ne ku destdirêjiyê bikete ser namîsa wî. Herwesan kînêj Ebdullahê kurê Emrê kurê Asî radiyallahu teala anhuma Pêxemberî aleyhî selat weselam got, Mînel kebaîrî Şetmur recûlî walîdeyhî. Ji gunehêt êk car mezin e ku êk xebera bête dayî babet xwe. Êk xebera bête dayî babet xwe. Taban zahireka geleka kirêt ya hey, zahireka geleka kirêta hey, nav cihêla da jî ya hey, nav biçîkit kolana da jî ya hey, eve ye wextê xebera dibêne dayî babet êko du. Ci xeberêt pîs yêt. Haşay mizgeftê da pîvan û evî dî hema her wekî çi negote pêt kenîd. Yanî xeberet bine deykê tê ko du. Eve zahîreka geleka kirêt e. Eve teqrîben ev mirovî hey wekî heywana lê heywana lê hate. Yanî evê ê xebera bide deyka wî ew jî bide xebera deykê dî tu ferqa we û dewarekê nîne. Çimkî ma çawa dê xwe da pîvine dayê da pêkê tê ko du. Qîle pisyar ji pêxemberî hate kirin aleyhî selat û selam gotî wehel yesubbu reculu walideyhî yani tiştekê seyre ma êk heye xebera bête dayî babet xwe çünkü wekî êdî gotiye İmam Şafii gotiye ma mirov cerabirê gel dayî babet xwe diket İmam Şafii gotiye ne gotiye xwe mirov cerabirê gel nealka wa pêlava wa jî naket Ji çawa dê xeber bide dê babet xwe. Sehkê Pêxemberî aleyhî selat û selam bi me diyar kir wextê mirov bibîte egerê hindê ku mirov xebera bide dê babet xwe her wekî mirov gotiye. Pêxemberî got belê e. Gotî fe gotî yesubbu eba reculî. Gotî ey dê xebera bide babê êkî fe yesubbu reculu ebahu. Ew jî muqabilî wî dê xebera bide babê. Dibêtê kurê say ew jî dibêtê kurê say. Her wekî wî gotiye babê xwe tu sayî. Nefsî sohbet e çimkî ew bû sebebê hindê. Ve yesubbu ummehu fe yesubbu umme. Ew dê xebera bide deyka yekî jî xebera bide deyka xwe. Ew xeberê wî gotiye deyka wî her wekî wî nefsî xebere gotiye deyka xwe. İzen eve dê çi dê dibîte min ekberil kebair. Yani dibîte ji gunaha şemiya masarê mirov bîte sebebê hindê êk xebera bête deyî babet mirovî. عن أبي أيوب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر عليه الصلاة والسلام يقول لا يحل لمسلم نه حلال ابو مروف بالصرمان أن يهجر أخاه فوق ثلاث لیال ku ew ji birayê xwe xwe sil ket pitir ji sê şeva. Taben beşer e, kes meleket nîne. Hinde ca tu rê ji hevalê xwe êciz be, danekê dê jê sil be, du roja dê jê sil be. Heta biçekî bêhna te tê tadit be, rehet be, esabê te têne xwarê. Bes gava ço sêzde sê roja borî, sê şeva borî, wê gavê tu dê gunehkar be. Ne helal e. Te wextê ne helal bî tu bike mena tu tiştekî heram dikey. Ca Peyğemberi aleyhi salatu selam gotî yelteqiyanî dê rêkê el şare el kolanê digihene êko du dê êko du bînin gotî feyu'ridu hâzâ ve yu'ridu hâzâ. Gotî ew dê pişta xwe dite êdî pişta xwe dite. Dê rêka xwe guharin dê xwe tengav ket. Eger eve mirovê mirovê yê nêzîk bît, çîta sîlê rehmê de mirovanî bît, eve dê ca êca guneh mesir bît. Ji ber hindê Pêxemberî aleyhî selat we selam berê me de tişteke gotî heger te vêt tu xêr dest te bikevît û tu ji vê guneh henê xelas bi sehkê gotî we xeyruhum ellezî yebde'u bîsselam gotî ji wan her duka Ka kîj bi xêrtir e, kîj baştir e, ew dê berî çi silav kete êdî. Te divê tu baş bi Pêxemberî aleyhî selat selam medhê te kir bin, got bît yê şemiya çêtirê ew e, ew ê silav ket. Hema dê çi silav ke, ya çoyî ço nazivirî te ve. Dinya jî ber hindê nakevît barê xwe mirov find giran ket. Dane, silav ke û piştingê ew dilê yê te derê û xilas ço gun gedana we aza ke û Tiştek hebît eger yê xere bî dil xelet ya xwe zivirî te ve û taban beşer heme wekî yek nîne. Lê divêt mirov barê xwe giran neket. Cabir dibêjît Pêxemberî aleyhî selat ve selam got kullu me'rufin sadaqe. Wasa hizir neke dana sadaqê bes eve ye wextê mirov destê xwe dibete berî xwe û harîkariya yekê diket. Nexê mefhûmê sadaqê û têgihiştina sadaqê gelekê ji vê çendê berfirehtir e. Her qenciyeke ku tu dikey sadaqa ye. Tu li rêkê çi tîvlekê mozê yê di rêkê de te rakir da kes te ne ratesiyê dikevît ew sadaqa ye. Stiriyekê di rêkê de te rakir ew sadaqa ye. Bizmareke di şari'ê de çi tahira yekê dê ew ket te rakir ew sadaqa ye. Kelîmeyeke paqiz sadaqa ye. Yanî ev hemû te sadaqa ne. Vê gavkê her yekî ji me belkî hin Yanî kemiyeyeka mezin ya sedeqa li def Rebbil Alemîn hebît em pê nehesiyên. Yanî me ya kir û me hesêbek bo nekiriye û eve hemi resîdê te yê roja qiyamete yê parastiye. Ebû Zer çi dibêjît? Dibêjît Pêxemberî aleyhî selat we selam got la tehqiranne minel me'rûfi şey'en. Gotî çu cankînê nebêje filan filan xele filan başî Ya biçîk e, çi baş ya biçîk nebîne. Welew en telqa axake bi wechin taliq welew ku tu çe beramberî birayê xwe yê bi serman bi riyekê vebûyî. Çunkî zane wextê meselen tu çe beramberî bi sermanekê û tu yê digirnije ew bû xweş e. Zanî ku te çi digel wê nîne yanî dilê te beramberî wî safî ye. Şinahiyeka dî ve Wextê tu yê têkçûyî bi, ew birayê te yê bisilman ekser dê pisyar ke, tu bo çi êciz e, ka çi hatiye serê te, ka bêje, dê barê wî jî giran ke. Yoca rast e girnejîn wextê mirov girnejît, yê bi sohbet bît, rast e yanî ya hem bi mirov fayde zivirît û her wesan kînê eve xêreke jî bo mirov sedeqeyek jî tê te nivîsîn, ca bila mirov hindî hişyar bît, hindî yanî bişêt. Bila yê enî girê nebît, bila rûyê wî yê veboyî bît, çimkî eve heme bo wî xêr dihêne nivîsîn. Her wesan kînê Pêxemberî aleyhî selat û selam her wekî Ebû Zer dibêjît, gotî Pêxemberî gotê, Îza tabaxte meraqeten feeksîr maeha, Ya Eba Zer eger te hewe xwarin çêkir, we avik çêkir, bila ava wê zor bît, we teahed cîranek, Bila goyê hewe li cîrana jî bît. Yanî hinde ca bo cîrana jî ber. Sehkê bila xwarina te ava wê ya zêde bît. Taban wextê av ava xwarinê zêde dibît, manê tama xwarinê kêm bît. Bes xwe bila tam ya kêm bît, bes bila cîranê te jî li bîra te bît. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ebu Hureyre dibêjît Pêxemberî aleyhî selat we selam got, Men neffese an muslimin kurbeten min kurebi dunya neffesallahu anhu kurbeten min kurebi yewmil qiyameh. Taban wextê mirov dikevî de tengaviyekê de ekser bêhna mirova teng dibît. Ev dinya hinde ya fereh li ber mirova teng dibît. Uca wextê dikevî de tengaviyê de tu bi çi bêhna wî fereh kê, ji wê tengavî bîniye derê. El cezau min cinsil amel. Roja qiyametê Rebbil Alemîn dê te ji tengaviyeke ji tengaviyê qiyametê în te derê. Û taban tengaviyê dinyayê gelek û gelek seviktir in, gelek û gelek biçûktir in şêt axiretê. Her wesan kênê Pêxemberî aleyhî selat we selam ye gotiye me me yessera ala mu'sîrîn. Her kesekê ser êkê tengav sanahî bêxît. Taybet wextê deynê wî hate bêjî here paş bide, paş bîne, hindekê bo pêle. Pêxemberî aleyhî selat we selam got, Yesserallahu aleyhî fî dunya vel axire. Rabbil Alemîn dê bo wî sanahiyê xwe dunyaya û axiretê de. Ve men setera muslimen ne her tiştekî te bi çavê xwe gulê bû, Tu dê îlla bo xelkê bêje an dê nîşa xelkî dey. Ne. Divê tu gele tişta sitarekey, bisilmane, paçene, eybê tu veşêre bo xelkê nebêje. Seterahullahu fid dunya vel axire. Dê di Rabbil Alemin te li dunya û axiretê sitare ket. Yani wextê tu xeletiya êkê behs key bo xelkê bêje. Bizane cara duyê behs cara duyê tu yî, tu dê bo yê bacê dey. Û li axiretê jî dê bacê dey. Çimkî li wê rê jî Rebbil Alemîn dê te keşf ket. Lê wextê tu xeletiya bisilmanî vedişêrî, tu sitare dikey, dibijî her wekî min nedîti. Eve Rebbil Alemîn dê dinya û axiretê de te serferaz ket. Ve her wisan kînê Pêxemberî aleyhî selat we selam ye gotiye me Wallahu fî ewnîl ebdî Ma kana al-abdu fi awni axî. Gotî Rabbil Alemîn yê di xêra ebdê xwe de û hindî ku ev ebdê henê tarîkariya birayê xwe de bît. Yani Rabbil Alemîn Wallahu fi awni al-abdi. Rabbil Alemîn dê harîkariya ebdê xwe ket hindî ku ebdê wî jî tarîkariya birayê xwe de bît. Îzen wextê tu harîkariya bo sirmanekê dikey wê gavê bizane misoger Rebel Alemîn jî dê harî te ket. Ev hedîse henê sala not û pêncê an xutba êkê an xutba duê hingî me ev hedîse henê ya ser xutbê şerh kire. Bir hindê wextê wê gavkê me şerh kire Wallahu fî ewnîl ebdî me ewn kire di xêrê de Çimkî hizira min bû hingî çû çimkî ev hedîsa henê min sala 95ê yanî hisêb ket berî sîh sala ev hedîsa henê me xutbe sere vê hedîsa henê xwend. Ev hedîsa henê Îmamê Muslim ya rîwayet kire. Abdullahê kurê Mes'ûdî dibêjît Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got Men delle ala xeyrîn Her kesekê berê êkê bidete xêrekê. Felehu mîthlu ecrî faîlîhî. Hindî ew kiryar bête kirin, ewê nîşa dayî nefsî xêrê bo wî jî tête nivîsîn. Çunkî ev roke wextê tu başekî nîşayeke didey, bê dê bi xwe hosa nivêcê key, dê hosa rojê gire, dê hosa zekatê dey. Hindî ew wê xêrê biket, nefsê xêrê dê bo wî jî tête nivîsîn ewê nîşa dayî. Ji ber hindê ew ê zanayê di ummetê bin, ew mîratgirê di pêxemberan e aleyhîmusselat wesselam. Abdullahê kurê Umerî hedîsa dîmahîkê şevê dersa henê, Abdullahê kurê Umerî dibêjît pêxemberî aleyhîsselat wesselam got, Men îsteazekum billahî fe'îzûhu. Ew ê gote hewe bi Xwedê min biparêzin, Fe'îzûhu, biparêzin. We men se'elekum billah, ê wekû gotî hîn bi Xwedê kene bidene min, fe'tuhu bidenê. Bes eger eve ew nebin ew te ku xelkê şermizar diken ew ê dibe derê cam'a û xas xazok û çinkî ew ê di elim diye hindê. Yanî dê sekenê bi taybet eger komeka mirova li wêrê bît an taziyek bît dê ên îstîqlal ken û ca dê nîv xutbê rub'a xutbê dê xwînin û dê komeka evê dî ken ya me ev e hatiye serê me û gere payt elim di şolê wan e. Û ca evê bes yê muhtac bî dirist gotî bo xat yanî Ji ber Xwedê bidenem, gotî fe'tuhu bidenê. Ve men ete ileykum me'rufen fekafi'uhu. Ew ê başe gehande heve, gotî muqabilî başiya wî hîn jî qencê bigehînê. Divêt mirov nakirul cemîl nebît. Eger yekê qencî da yekê qencî gel miroveke divêt mirov qenciya wî ji bîr neket. Ke'bê kurê Malikê dibêjît, Gotî wextê ez neçûa xezwa Tebûkê digel du sehabiyê dî û Pêxemberî eleyhî selat û selam gote sehabiya kes gel neaxivît û gotî jinkê tu jî nêzîk nebin. Piştî 50 roja gotî ayeta sûret Tewbe hate xarê ku Rebbil Alemîn tewbe dana ser me tewbê me qebîl kir. Gotî wextê ez çûa dîwana Pêxemberî eleyhî selat û selam gotî Ebû Talhe bi tenê gotî ji nav sehabiya rabû ji pêş min ve rabû. Gotî heta mirinê gotî min ev rabûna hem ji bîr nekir. Yanî hindek cara tiştekî gelekî biçûk yek di cihê xwe de te te dê li bîra te bît. Yani ev tiştê te gava men eta ileykum ma'rufen bila mirov em kurdî jî dibêjîn ew bîra ew birka ew kaniya mirov av jê vexware bila beran mirov nekete tê de û em kurdî jî her dibêjîn eger diyarî qesbek bî çîn diyarî hesbeke ev heme nîşa hindê den ku mirov başiyê ji bîr neket Her kesekî başî digel mirovê kir, fekafî ohu. Miqabilî wî başiya wê tu jî bi tiştekê bidê. Pêxemberî eleyhî selat û selam got, Fe în lem tecîdû fed'û leh, fed'û leh, eger te çi destî da nebît, dua bo bike. Çunkî da tu dua ji Xwedê dikey da Rebbil Alemîn cezayê wê bide tê. Te bi xwe pê çênabît, tu dixwe mihtacî Xwedê key, dibêjî ev ê hev qenciye li min kire, ya Rebî tu cezayê wê bideyê. Dua ji Rebbil Alemîn ke Rebbil Alemîn me dînê me de şaraza ket, rojî û nivêjit me ji me qebîl biket, me bikete ehlê biheştê û me ji cehennemê parêzît. Amîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.